Assalamu alaikum, Baye Fall Fans Club. Yoo, ali baadiŋmaa le mu Ousainou Baye Sankare. Yoo, alhamdulillahi, kunu n na diyaamu doo le fo jaŋ, meŋ keta about Wuli East la kuwo to. Nte Ousainou Baye Sankare na opinion ŋa wo le fo. Nte le ŋa a fo, n te Nafa support la bii, n te Nafa support la saama. Nte ŋa Suwaybo le je, meŋ ŋa a loŋ ko a ye londoo soto puru ka Wuli sambaŋ. Anduŋ a ye balafaa soto Wulinkoolu ye. Nte Ousainou Baye Sankare naata ŋa wo le fo, n ko a ye ko Wuli ɲanta bo la baadikoo la saayiŋ. Kaatu ɲiŋ moolu ye Wuli ke baadikoo le ti. Anduŋ n si Ala tentu, n si a jayi. Kaatu bii, niŋ i ye a je Lamenkoto Pasamasi siloo a dookuta, jomaa la tuloo le mu a dookuta? Suwaybo Tuure la tuloo le mu a dookuta. Woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, niŋ nte naata nte ŋa wo kumoo fo ka a fo ko Suwaybo Tuure le jarita ntolu ye paramento kono, wo le kummaayaata paramento kono, meŋ tambita ali la ɲiŋ kunundiŋo meŋ ŋa a loŋ ko a be pereŋ, pereŋ, pereŋ kaŋ Wuli kono, meŋ keta Nafa Jaabaayi ti woyito, meŋ ka boyi. Kaatu Nafa maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke ɓuukeeraŋ ti. Yoo, aniŋ mennu ye faamaa ye kuu kuriŋo ke. Kaatu a la dindiŋ kulubaloo doolu le mu meŋ ŋa a loŋ ko a la keebaa la diŋolu le mu ti. I ye Nafa Jaabaayi la keebaa la diŋolu, meŋ keta Lamini Fati. A ko a be feŋ fo la nte le ma, nte buka a danku, bari ali si a faŋo lamoyi, because nte buka moo tooɲi. Niŋ i maŋ maa, n te i maa la. Bari ali faŋo si Lamini la diyaamoo lamoyi niŋ hakkiloo la, après n be naa kamma le, kaatu nte maŋ ate too fo. Bon, ate, nte maŋ ke Jusu Jani diŋo ti. Niŋ ate mu Jusu Jani diŋo le ti, nte maŋ ke Jusu Jani diŋo ti. Kaatu a ye kuma jamaa fo, meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti, ɲiŋ faamaa, Nafa Jaabaayi le ɲinnu faamaa tiɲaa Wuli kono. Bari ali ye a lamoyi, a ka kumakaŋo meŋ fo nte Ousainou Baye Sankare ma. Yoo, n be n baadiŋmaa meŋ nooma, meŋ ye a loŋ ko saayiŋ nte a be audio ɲiŋ jaabi kaŋ, n maŋ a too loŋ, bari i ye kuma kummaa baa le naati, Mandinkoolu ka a fo meŋ na ko, mee kaati te kaati la koteke, Ousainou Baye Sankare, a be wo moolu kono le, mee kaati a te kaati la koteke, Ousainou Baye Sankare be wo moolu kono le. Ousainou Baye Sankare, Nafa Jaabaayi, alhamdulillah, n si Ala tentu baake Nafa Jaabaayi la, Nafa Jaabaayi la wuluwo, Wuli bankoo kaŋ, Wuli East bankoo kaŋ, a maŋ ke nimisoo ti Wulinkoolu ye, aduŋ a maŋ ke kuu ti Wulinkoolu ye meŋ keta i ye tooroo ti. Ousainou Baye Sankare, meŋ ye ɲiŋ audio send naŋ jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, Seku Baro. Seku Baro, moo kuruŋ la kuwo doolu be jee, niŋ ali ka i seŋ forumolu kono, hani i la koridaa kono, niŋ i ka tu moo kuruŋ na kumoo kacaa la jee, a be moo. Alhamdulillahi, Lamini Fati ko nte mu moo kuruŋo ti, nte maŋ kaati. Nte le kaatita hani faamaa ti. Kaatu ɲiŋ faamaa, Nafa Jaabaayi ka ɲiŋ faamaa le siti kankuraŋo la Wuli. Ɲinnu faamaa le ka siti kankuraŋo ka taa Kalilayi tuluŋo la jee. You understand? Ɲiŋ faamaa, Nafa Jaabaayi la teerimaa le mu a faamaa ti. Nafa Jaabaayi ka ite faamaa siti kankuraŋo la ka a samba Kalilayi kabiriŋ Wuli. Wuli la jaloolu meŋ be jee, i faamaa le wolu bee sii, wolu bee kuntu ka a dii sii faamaa la ka a siti kankuraŋo la. Ite ɲoŋ diŋ kuruŋo te keeriŋ duniyaa kono. Ite ɲoŋ moo halakiriŋo maŋ tara keeriŋ duniyaa kono. Nte la haaju sunkandiŋ te ite bala. Nte ite maŋ affaire soto. Kaatu Nafa Jaabaayi ye ite faamaa use ɲaameŋ to, a te nte use noo la wo ɲaama. Kaatu ite faamaa maŋ a kata, ite maŋ a baraka, i baamaa maŋ a baraka, Jusu Jani diŋo le mu ite ti. Kaatu i baamaa ka taa fara dookuwo la, i faamaa ka sii bantaba kono, kulubaliyaa diyaamoo niŋ keɲantayaa fo a ka tara fuusoo bula la. Niŋ soo kuuta, a ka a fo ko a be i baamaa landi la. Wo diŋo, wolu sotota, i ye diŋo meŋ soto, wo le mu ite Lamini Fati ti. Ite be kaati noo la le baŋ? Kaatu Nafa Jaabaayi, a te tambi la wo la, a ye i faamaa juu kenseŋo je. Kaatu a ka i faamaa siti kankuraŋo la ka a samba Kalilayi ka a use. Niŋ i ye kodoo dii a la, a ka wo kodoolu taa ka a domo. I ka nte niŋ Nafa Jaabaayi le compare. Hani nte la sabato siŋo le fisata Nafa Jaabaayi ti. Kaatu Nafa Jaabaayi bii, a naata jaŋ ne hani jiyaa dulaa, a maŋ a soto. A be Kombo jaŋ ne hani jiyaa dulaa, a maŋ a soto. Fo a taata sii jiyaa dulaa doo to, meŋ ŋa a loŋ ko Booro Kanta Kasenkoolu la koridaa kono. A taata jiyaa wo la, a ye a miira, niŋ a jiyaata wo la, wo le ye a tinna a be succeed la, a be win na. Nafa Jaabaayi te win noo la Wuli kono, anduŋ niŋ i ye kodoo dii a la, i be i la kodoo le tiɲaa kaŋ. Nafa Jaabaayi maŋ naa puru ka Wuli dookuu, Nafa Jaabaayi naata meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti ko i be pick-up kutoo dii noo la ɲaani meŋ to. Nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti komi ite de. Nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti komi i faamaa de. Ite ye a miira ite faamaa fuuta ɲaameŋ to, ntelu bee fuuta wo le ɲaama. Nte maŋ ke dinkuruŋo ti, kaatu i nene maŋ nte siti kankuraŋo la. Bari i ye ite faamaa siti kankuraŋo la, Nafa Jaaba ye. Because a ye i faamaa la juu kenseŋo je le. I ye a loŋ niŋ Nafa Jaaba ye ite faamaa la juu kenseŋo je, a jarita ite ye moo faa Nafa Jaaba ye nooma. Kaatu i maŋ ke feŋ ti, i maŋ ke buukeeraŋ ti. I ka ate le kumandi, لا يموت فيها ولا يحيا. Atelu le mu wulli la sadaa ti, atelu le mu wulli la baataramoolu ti, atelu le mu wulli la dinkuruŋo ti. You understand? Nte maŋ tara duŋ na ali la wo jeeni kafoo kono. Nte maŋ tara duŋ na ali la wo jaahili kafoo kono. Nte Ousainou Ba Sankare, nte tunna jee bii, nte junna jee saama. Ite Lamini Fati, ite ye nte loŋ ne, kaatu nte be ite too fo. Nafa Jaaba, nte le te n na karte kesoo dii la a la. Anduŋ n na baadiŋolu te i la karte kesoo dii la a la. Baja Kunda te karte kesoo dii la a la. Boro Kanta Kase te karte kesoo dii la a la. Birifu te karte kesoo dii la a la. Fode Kunda te karte kesoo dii la a la. Mure Kunda te karte kesoo, no, jana, Maka Masire te karte kesoo dii la a la. Because Nafa maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke buukeeraŋ ti. Kaatu Nafa mu meŋ ti is a corruption. Moo meŋ ŋa a loŋ ko moo kuruŋo le mu a ti, meŋ ŋa a loŋ ko a ye moolu la kodoo le tapale la, anduŋ nte karte dii la a la bii, nte karte dii la a la saama. Nte Ousainou Ba Sankare le ye a fo, niŋ a ye i toora, naa ŋali. Ko nte maŋ ke dinkuruŋo ti, komi ite faa fuuta ɲaameŋ ti. I faa ka tara siiriŋ bantaba kono, i baamaa ka taa fara dookuwo la. A ka naa, a ka kinoo tabi, a ka a dii a la. Niŋ suwo kuuta, a ye i baamaa landi. Wo malo, wo jusu jani kuwo, wo le ye ate toora. I dinkurumaa ka tara siiriŋ forumoo kono, ite Lamini Fati, i dinkurumaa ka tara siiriŋ forumoo kono. I maŋ hani i baamaa faŋo la futu naafuloo. Bo, i ka a fo ko haa, maaɲi biti bali diŋo. Jusu jani diŋo si a fo, aniŋ kankuraŋ diŋo si a fo ko a be feŋ fo la nte ye. Ite maŋ i faamaa bondi kankuraŋ tuluŋo to. I maŋ i faamaa bondi noo faniyaa foo la bantaba kono. I maŋ i baamaa bondi noo jaba waafoo niŋ feŋko waafoo la, fara dookuwo la. Ite ka naa sii ko ite ka nte le respond ka a fo ko i be nte le feŋ. Nte, i be nte niŋ Nafa Jaaba le laa la. Nte guarantee ta Nafa Jaaba le ti. Hani NPP nte le guarantee ta. Kaatu bii, niŋ i ye nte londi, i ye Nafa Jaaba ye londi, Barrow be nte le taa la. Ka bo up to down. I buka balu i buudaa kono, ŋa a moyi moo halakiriŋ doo le fanaŋ be kantoora, i ka a fo a ye Buba Jawo. M be naa ite fanaŋ kaŋ ne. Buba Jawo. Assalamu alaikum, Mbye Faal Fans Club. Ali baadiŋmaa le mu Ousainou Mbye Sankare. Yoo, alhamdulillahi, bii meŋ keta, n dunta kuwo le kono, meŋ keta député karte fayoo la. Yoo, alhamdulillahi, m be Gambia diŋolu tentu la, m be i jayi la. M be wullinkoolu tentu la, m be i jayi la. Meŋ keta nte be ɲaamaroo meŋ dii la Wuli East. N na ɲaamaroo meŋ ka taa meŋ kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ali ŋa feeree ke ŋa karte kesoo sika ŋa a dii Suwaybu Ture la. Ŋa karte sika ŋa a dii Suwaybu Ture la. Suwaybu Ture, wo le ɲanta ka Wuli dooku. Suwaybu Ture, wo le ɲanta ka Wuli bondi noo kono. Kaatu ŋa ɲiŋ Nafa Jaaba ye meŋ je, a ko ate be loo la NPP la tiketoo la, a maŋ loo NPP la tiketoo la, because Nafa Jaaba ye businessmanolu le ye a kafu ɲoo la pour ka a londi, pour itolu la jiibadaa be faa noo la ɲaadii le. Nafa Wulinkoolu, niŋ ali mistake ta, ali ye karte taa, ali ye a dii Nafa Jaaba la, ali be regret la le, mun ne ye a tinna ali ye karte sika ka a dii Nafa Jaaba la. Kaatu, Suwaybu Ture, ate le si Wuli dooku noo, ate le si Wuli bondi noo ɲoo kono. Because ntolu, Nafa Jaaba meŋ ŋa a loŋ ko maŋ a loŋ bii, maŋ a loŋ saama, meŋ ŋa a loŋ ko woyitoo, moo meŋ ka boyi. Ate le a loŋ ko Nafa, ate moo bee ye a loŋ ko Nafa Jaaba ka boyi le, moo meŋ ka boyi. So meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ londi soto, I understand, a maŋ karaŋ, ali ka wolu boroteeroo taa la, pour businessmanolu ye kodoo sika ka a dii a la, pour ate ye loo, pour itelu la business sector be beteyaa noo la ɲaadii le, pour itelu be President Barrow tapaleyaa noo la ɲaadii le. Woto ntolu ko wo le te ke la bii, wo te ke la saama. Nte ŋa wo le sika ka a fo Wuli East. N na diyaamoo be ke meŋ kaŋ Wuli East, m bee ŋa deŋ, ŋa kafu, ŋa Suwaybu Ture tambindi, meŋ keta PDOIS la party ti, meŋ ŋa a loŋ ko a ye Wuli dooku, dooku ɲaa meŋ diyaata a ye. Kaatu niŋ i ye a juubee Doyi, sanji 36, i be ɲiŋ party ɲiŋ kono, anduŋ i be Wuli kono, i nene maŋ moo tooro, moo nene te a fo la ko Doyinkoolu ye itelu tooro jaŋ. No, kaatu i be meŋ ke kaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko Wuli la development. Hani a danta, Sidiya Jaata kari wo kari, a ka 2500 dalasi, a ka wo le bondi a la salary kono, ka taa ka a dii Wuli la. Nafa Jaaba maŋ kendeyaa. Woyitoo le mu a ti, a ka boyi le. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a ka kitu. So, atolu ɲaamata, Wulinkoolu, atolu be soŋ na le wo la, ka moo meŋ ŋa a loŋ ko a ka kitu, ka wo le dundi parliament kono. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ karaŋ, hani moo ye Nafa Jaaba je, niŋ a be diyaamu ka kankaŋo ka bo a daa, daa turoo bee la kono. Wo maŋ kendeyaa. Nafa maŋ kendeyaa, a ka kitu le. Woyito, ali be wo le ke la parliament to. Moo meŋ ŋa a loŋ ko woyito. Nte de, n maŋ tara kuŋ bii, n maŋ tara kuŋ saama, nte PDOIS, n be wo le support la bii, n be wo le support la saama, nte de Suwaiba Touré, n be wo le kooma bii, n be wo le kooma siniŋ. You understand? Whatever, n te a juubee la, ɲiŋ maŋ ke NPP kuu ti, ɲiŋ mu n na bankoo la dookuwo le ti, ɲiŋ mu n na Wuli la kuwo le ti. Kaatu, ntolu fanaŋ lafita Wuli ye bo baadeekoo to. Kaatu Gambia First Republic, Wuli mu baadeekoo le ti. Second Republic, Wuli mu baadeekoo le ti. Third Republic naata, a ye n na baadeekoo ɲiŋ taa, a ye a fensi. A ye a fensi dammaŋ ne wo de, bari a maŋ kuu ke jee. Kaatu niŋ a maŋ tara wo siloo meŋ ŋa a laa, a ye a bondi landiŋ koto fo Casamance. Aniŋ muŋ ne keta? Wulinkoolu, a juubee ko saatee jelu le suulata kuuraŋo la. N baadiŋolu, niŋ ali lafita Wuli bee kuuraŋo soto, ali ŋa Suwaiba Touré tambindi. Niŋ ali lafita Sutukobankoolu, Birifunkoolu, Fodekundankoolu, Makamasirenkoolu, ali lafita Wuli, ali ye kuuraŋo soto, kuuraŋ kendoo ye soto, ali ye jii sumaa miŋ, woto ali ye karte sika, ali ye a dii Suwaiba Touré la, Suwaiba Touré le si Wuli bondi ɲiŋ baadeekoo la. Nafa Jabay maŋ naa feŋ na, Nafa Jabay naata doroŋ, a la fansu interesoo, aniŋ a la teerimaalu mennu ye a loŋ ko businessmanolu, wolu bee ka a use puru itolu la businessoo be taama noo kono ɲaameŋ to. Woto Nafa maŋ qualified puru ka ke Wulinkoolu la député ti. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ Saaju Kooree mara noo. Moo meŋ ŋa a loŋ ko hani poste three a maŋ a mara noo. Nafa tarata APRC. A ye muŋ kata kuwo naati Wuli kono jaŋ? Moolu la gaadini kodoo, a ye wolu le kafuŋ kafuŋ, a ye a domo. Wulinkoolu la gaadini kodoo, a ye a domo. Ali la boholu kodoo, a ye a domo. Ali la masiŋ kodoo, Nafa Jabay ye a domo. Woto Suwaiba niŋ a maŋ doo kafu jee, a te doo bondi noo la jee. Suwaiba Touré, hani i ye one pencil le dii a la, penoo, kalaa, niŋ i ye a dii a la, i ka a ye ko ɲiŋ dii Wulinkoolu la. Niŋ a maŋ doo kafu jee, a te a bondi la jee, anduŋ a be a tara la a ɲaama le. Suwaiba maŋ ke raciste ti, a ye Wuli bee ke kaŋ kiliŋ ne ti, Saraku Kunda wo, Mandinka Kunda baŋ, Fula Kunda baŋ, Jaŋanka Kunda baŋ, Suwaiba ka taama a bee le kono one by one. Anduŋ m bee ŋa feere ke, ŋa karte sika ŋa a dii Suwaiba Touré la, anduŋ niŋ a maŋ tara kutuŋ kanneyaa niŋ haasidiyaa ti, ntelu maŋ naa n na moo londi la Sidiya Jatta fee. Kaatu Sidiya Jatta be parti ɲiŋ kono, a ye NPP buuɲaa, a ye a horoma. Sidiya Jatta maŋ naa, nene maŋ taa parliament kono ka NPP neni. Anduŋ nene maŋ doyinkoo je bii, ka a fo ko wo le ka NPP neni, walla wo le ka Barrow neni, walla doyinkoo le lafita violence naata ɲiŋ bankoo kaŋ. Woto, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, niŋ i maŋ lafi interest la, woto ali ŋa feere ke ŋa karte sika ŋa a dii Suwaiba Touré la. Nafa Jabay, woyitoo le mu a ti, a maŋ kendeyaa. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a ka kitu. Moo meŋ ka kitu, niŋ i ye wo ke parliament to, i be fandi batandi la. Nafa Jabay lafita meŋ na, wo le mu ɲiŋ ti moto kutoo. Aniŋ a be koridaa soto la Serekunda ɲaameŋ to. Niŋ ali ye karte dii Nafa Jabay la, ali te a je la korek de. Komi fenke ka a fo ɲaameŋ to, n na Sarakuloo doo le mu, i ka a fo Hajji Baniko Sisoko. A ko moo doolu be jee, i ka wolu kumandi, mais wolu buka hadamadiŋo ke merci aujourd'hui. Muŋ ne merci aujourd'hui? A barika luŋ kiliŋ. M be luŋo meŋ kono a barika wo la. Saama fanaŋ doolu. Woto niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, ali n kana karte dii Nafa Jabay la. Nte Ousainou Bai Sankare le mu, a maŋ ke audio kotoo ti, bii le mu on the 3rd March 2022. M be wo le kono bii, n dunta bii député karte fayiloo kono, nte ka Nafa le sopoti, niŋ meŋ lafita, i ye taa ŋa taa political career. M maŋ sila, ŋa taa fiiloo to, Wuli la fiiloo, ŋa taa. M maŋ sila feŋ feŋ na. M baadiŋ Bajakundankoolu, m baadiŋ Bajakundankoolu, ali ŋa karte sika ka a dii Suwaiba Touré la. Nafa maŋ ke, Nafa maŋ naa puru ka naa Wuli ɲaajiyo fita. Nafa naata a la jiifadaa le ye, Nafa naata businessmanolu le je, Nafa naata puru ate ye moto kutoo soto, a ye koridaa soto, puru a ye Wuli bataa, because a bataata le, a taata nuŋ APRC sanji jelu, jelu, jelu. Hani Sise Dintuŋo a maŋ naati Sutukoba. Hani pension a nene maŋ naati Sutukoba. Hani project a nene maŋ naati Sutukoba. Atelu Sutukobankoolu, atelu ɲanta ka tentendiroo ke le, ɲiŋ moo saba meŋ ŋa a loŋ ko i bee bota Sutukoba jee le, ka taa bula Nafa Jabay, ka taa bula Suwaiba Touré, ka taa bula Fatoumata Jawara. So ali ye feere ke, ali ye tameta, ali ye tenteŋ. Jumaa le ɲanta Wuli samba la? Ɲinnu moo fuloo meŋ ŋa a loŋ ko i naata kafu Suwaiba, because Suwaiba, moolu bee ye a loŋ ne a la katakuwo loŋ ɲiŋ bankoo kaŋ ne. Haa, a ye moolu horoma, a ye moolu buuɲaa. Suwaiba hani dindiŋ mereŋo, hani a maŋ kodi dii i la, a ka naa le ka i tentu, ka i jayi. A ka naa le ka i kontoŋ, buuɲaa le kummaayaata feŋo bee ti, buuɲaa le kummaayaata kodoo ti. So, ɲinnu maŋ naa feŋ, Nafa maŋ naa, businessmanolu le Nafa stand. Businessmanolu, wolu le Nafa londi. Ɲiŋ, nte ka wo sika ka a fo ali ye. Maŋ tara kumbi, either National People Party, nte la haaju te wo to. Yaa nte ŋa wo fo le, n ka nte Gambia, Republic of the Gambia, nte ŋa Gambia le je, moo wo moo a be safeeriŋ i la ID card bala Republic of Gambia. I ɲanta Gambia le juubee la, i kana parti juubee. Gambia niŋ a tiɲaata, a tiɲaata m bee le. Niŋ a kuyaata, a kuyaata m bee le. Ali ɲanta miira la le ɲiŋ Gambia mu baadeekoo le ti. I ye Gambia ke baadeekoo le ti bii. Bii niŋ minister meŋ na kuŋo dimita, pour, wo niŋ Bori Baa ye taa Dakar. A ye taa Angola, a ye taa dulaa bee to, a ye taa jaaroo la jee. Niŋ a taata jaaroo la de, niŋ a kendeyaata, a ye muru naŋ Gambia. Bari niŋ a maŋ kendeyaa, a faata jee, i ye a furee naati. Hani a wakariŋo bandiŋo le ka naa, hani buka, hani i be a kuu la jiyo bee naa, a buka naa jaŋ. So, ntolu ŋa Gambia ke baadeekoo le ti. Ntolu te soŋ na wo la bii, ntolu lafita Gambia ke baadeekoo ti saayiŋ. A ye ke bankoo ti, bankoo meŋ ŋa a loŋ ko moo be Andu Suwaybu wuli la ɲaato taabaŋo le bulu. Nte maŋ lafi Nafa Jaba ye kuu la bii, maŋ lafi a la. Moo wo moo lafita, i ye naa i ye n challenge. Niŋ i ye n challenge, n be a juubee la from A to Z. Nafa mu woyitoo le ti. A ka boyi le. Buba Jawo, ite ɲoŋ malibaliyo faŋo te keriŋ. Mandinkoolu ye meŋ fo ko niŋ i ye karamoo je jahannaba dimbaa kono, maloo bota ite la le. Ite moo halakiriŋo, ite be kantora, i maŋ ke feŋ ti kantora jee, i ko ite le mu PRO ti, i maŋ ke PRO ti jee, sexual PRO. Ite le ka musoolu bondi kantora, fula musoolu mennu be kantora jee, ite le ka i bondi, i ka i samba Basse, i ka taa i jeeni jee. Ite Buba Jawo, wo le mu i la daajikoo ti kantora. Ɲiŋ Buba Jawo, a la daajikoo maŋ ke feŋ ti, niŋ a maŋ tara cuuloyaa, i ka meŋ kumandi papi cuulo. Ka fula musoolu bondi kantora jee, ka i samba Basse, ka i jeeni. I la daajikoo bee mu wo le ti. Ite si kaati noo. Bo kuu te i la, i bota bitiroo la. Ite ɲanta tara la bitiroo la, i ye ninsoo taa, i ye a biti fo keekoo ye bere kiloo bee sinandi. Ite ɲanta ka wo le ke. Bari Ala naata a ke, i bota bitiroo la saayiŋ, ite ko i ka naa jaŋ, i ko i be feŋ fo la nte le. I buka malu, i malibali diŋ, saa butu diŋo, ite fula halakiriŋo, i ɲoŋ fula toolee faŋo te keriŋ kantora kono. Hani moo ye ite je, i be a loŋ na ko ite mu toolee baa le ti. Ŋa i la nataaloo soto le. N be naa i kamma le, ite ɲoŋ fula toolee. Fo ite mara i be kuriyaa meŋ ke kaŋ kantora kono m maŋ a loŋ. Ite le ka taa ɲiŋ kantora fula saatelu bee kono, i ka taa musu ɲiimaalu tomboŋ jee, i ka i samba Basse, i niŋ i ka naa jee, i ka kodoo ɲini i bee, i ka kodoo sika i ka a dii i la, i ka wo musoo taa i ka i jeeni. I maŋ tara feŋ feŋ na musu business-o. Ite diŋ kuruŋo, kuu te ite la, bo i maŋ bo bitiroo la. I ɲanta taa la fuloolu le taa, musoolu taa ka a biti, fo ke bere kiloo sinandi. Taa cakkaloo taa, i ye a sori i buudaa to i ye dee, walla i ye taa fenkoo taa, ɲoo kaloo taa, i ye a sori i buudaa kono i ye dee. Ite ye Nafa loŋ ka tambi nte ti. Ite ye Nafa nafa ka tambi nte ti. Nafa, a too faŋo juubee. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a faŋ nafa noo, wo le si ntelu nafa noo. Bari i ye 100,000 meŋ dii Bajakundankoolu la pour ŋa parti ke, a ye kodoo taa a ye a domo. Ɲiŋ Nafa Jabay kiliŋo le wulita koteke ka masinmaa taa ka a bula saatee niŋ saatee ko projet ko le be naa URA Wuli East jaŋ. A ye moolu la kodoo taa, doolu 200,000, doolu 300,000, ɲiŋ Nafa Jabay kiliŋo. I moo halakiriŋo, ite ko ite be fo kantora, i maŋ kantora kutu tee noo kantora, i ko i be naa kutu tee noo la ntelu la Wuli kono. Who the hell you? I moo halakiriŋo Buba Jawo. Ite a miira i be kuriyaa meŋ na, nte buka a loŋ. Nonsense. Taa tiɲaariŋo meŋ ŋa a loŋ ko hani i la koridaa faŋo maŋ feŋ si, ninsu te i faamaa bulu. Moo halakiriŋo, i faamaa maŋ tara feŋ feŋ na ɲiŋ furu fuloolu jankariŋ ninsu suuɲaa koolaa. Ite fanaŋ taa tiɲaata, i maŋ tara feŋ feŋ na NPP kono, ka musoolu yorondo kantora ka i naati, ka i jeeni, i ka naa i jeeni Basse, i ka i murundi. Fo i ye a miira nte maŋ wo loŋ. Ala meŋ, ate le a miira nte be duŋ na ali la wo jeeni kafoo kono. Ite niŋ Lamine Fati, fo i ye a miira nte maŋ a loŋ. Na ali niŋ Nafa maŋ tara feŋ feŋ na tapaleyaa koolaa. Ali la wo tapaleyaa le be daŋ na NPP. Tapaleyaa le be stop la, walla meŋ be ke la a ye ke, niŋ a be tee la a ye tee. Bari ntolu te diŋ kuruŋo ke noo la n na palaasoo to. Karambaloo, it's okay. Ka karambaloolu siyandi parliament kono. Ka moo kuruŋolu siyandi parliament kono, meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti. Woyitoo. Nafa Jabay meŋ ŋa a loŋ ko a ka boyi. Ntolu si n na fenkoo sika ka a dii wo la. I moo kuruŋo, i diŋ kuruŋo maa be laariŋ kantora, i maŋ kutu tee noo jee, i maŋ i faamaa nafa noo, i maŋ i baa nafa noo, niŋ a maŋ tara kucaa domoo be i faa kaŋ jee, ite Buba Fati, Buba Jawo, ite si naa i ka a fo ko i be pereŋ pereŋ. I ka minnu bee too fo, i ɲininkaa nte la. Bubu Darame ɲininkaa nte la, jumaa le Usaid Bai Sankare ti. I ye i maama ɲininkaa, jumaa le Usaid Bai Sankare ti. Ali la National Women Mobilizer, Maimuna Balla, a ɲininkaa, jumaa le Usaid Bai Sankare ti. I ye minnu bee too fo, i ye minnu konto. Nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti, n buka diŋ kuruŋo batu. Nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti, hani moo ye nte je i be a loŋ ko nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti. Nte garanti hani i faamaa te. Nte ka lempoo meŋ joo, hani i faamaa sanji 30 a buka wo joo noo. I moo halakiriŋo. I ye a moyi, taa i faamaa bondi kantaroo to foloo. Janniŋ i be a fo la i be paramparaŋ, i faamaa be kantaroo la fo a ka tara poriŋ poriŋ na fenkoolu kono, wuloolu kono jaŋ. Ɲambakataŋolu ye a buudaa bee susu. I faamaa la buudaa bee susu. Ite maŋ a fo i maŋ i baamaa bondi. I faamaa buka hani, a buudaa buka hani jiyo taa ka seneyaa. A ka tara ɲiŋ wuloo kono, ninsoolu nooma doroŋ. Niŋ a buuta wo le ɲaama, a ka kolomoolu taa ka a juwo fita. Wo diŋolu ka a fo ko a be sii la, ko a be feŋ fo la nte ye. Ite Buuba Jaawo. Kantoora. I moo hala kiriŋo. I bere kiloo te i be a loŋ na le. Fo ali ye a miira nte maŋ atelu la wo moo siifaa la. Nte te duŋ na wo dankadiyaa kono kotek. It's enough, it's enough. It's enough, it's enough. Moo wo moo pareeta ali ye naa. Nte duŋ na ali la cakayaa kono. Buuba Jaawo. Ite ɲoŋ malibaliyo faŋo te ke rek. Mandinkoolu ye meŋ fo ko niŋ i ye karamoo je jahannaba dimbaa kono, maloo bota ite la le. Ite moo hala kiriŋo, ite be kantoora, i maŋ ke feŋ ti kantoora jee, i ko ite le mu PRO ti, i maŋ ke PRO ti jee, sexual PRO. Ite le ka musoolu bondi kantoora, fula musoolu mennu be kantoora jee, ite le ka i bondi, i ka i samba Basse, i ka taa i jeni jee. Ite Buuba Jaawo, wo le mu i la daajikoo ti kantoora. Ɲiŋ Buuba Jaawo, a la daajikoo maŋ ke feŋ ti, niŋ a maŋ tara cuulooyaa, i ka meŋ kumandi papi cuulo. Ka fula musoolu bondi kantoora jee, ka i samba Basse, ka i jeni. I la daajikoo bee mu wo le ti. Ite si kaati noo. Bo kuu te i la, i bota bitiroo la. Ite ɲanta taa la bitiroo la, i ye ninsoo taa, i ye a biti fo keekoo ye bere kiloo bee sinandi. Ite ɲanta ka wo le ke. Bari Ala naata a ke, i bota bitiroo la saayiŋ, ite ko i ka naa jaŋ, i ko i be feŋ fo la nte le. I buka malu, i malibali diŋ, saa butu diŋo, ite fula halakiriŋo, i ɲoŋ fula toolee faŋo te keriŋ kantoora kono. Hani moo ye ite je, i be a loŋ na ko ite mu toolee baa le ti. Ŋa i la nataaloo soto le. N be naa i kamma le, ite fula, ite ɲoŋ fula toolee. Fo ite mere be kuriyaa meŋ ke kaŋ kantoora kono, m maŋ a loŋ. Ite le ka taa ɲiŋ kantoora fula saateelu bee kono, i ka taa musu ɲiimaalu tomboŋ jee, i ka i samba Basse, i niŋ i ka naa jee, i ka kodoo ɲini i bee, i ka kodoo sika, i ka a dii i la, i ka wo musoo taa i ka i jeni. I maŋ tara feŋ feŋ na musu bisinso. Ite diŋ kuruŋo, kuu te ite la, bo i maŋ bo bitiroo la. I ɲanta taa la fuloolu le taa, musoolu taa ka a biti, fo ke bere kiloo sinandi. Taa cakaloo taa, i ye a sori i buudaa to i ye dee, walla i ye taa fenkoo taa. Ɲoo kaloo taa, i ye a sori i buudaa kono i ye dee. Ite nafaa loŋ ka tambi nte ti. Ite le nafaa ka tambi nte ti. Nafaa. A too faŋo juubee. Moo meŋ ŋa a loŋ ko a maŋ a faŋ nafaa noo, wo le si ntolu nafaa noo. Bari a ye 100,000 meŋ dii Baajakundankoolu la puru ŋa parti ke, a ye kodoo taa a ye a domo. Ɲiŋ Nafa Jaabay kiliŋo le wulita koteke, ka masimmaa taa ka a bula saatee niŋ saatee, ko projet ko le be naa URA Wuli East jaŋ. A ye moolu la kodoo taa, doolu 200,000, doolu 300,000, ɲiŋ Nafa Jaabay kiliŋo. I moo halakiriŋo, ite ko ite be fo kantoora, i maŋ kantoora kutu tee noo kantoora, i ko i be naa kutu tee noo la ntolu la Wuli kono. Who the hell you? I moo halakiriŋo Buuba Jaawo. Ite a miira i be kuriyaa meŋ na, nte buka a loŋ. Nonsense. Taa tiɲaariŋo meŋ ŋa a loŋ ko hani i la koridaa faŋo maŋ feŋ si, ninsu te i faamaa bulu. Moo halakiriŋo, i faamaa maŋ tara feŋ feŋ na ɲiŋ furu fuloolu jankariŋ ninsu suuɲaa koolaa. Ite fanaŋ taa tiɲaata, i maŋ tara feŋ feŋ na NPP kono. Ka musoolu yorondo kantoora ka i naati, ka i jeni, i ka naa i jeni Basse, i ka i murundi. Fo i ye a miira nte maŋ wo loŋ. Ala me ɲaameŋ de, ate la a miira nte be duŋ na ali la wo jeni kafoo kono. Ite niŋ Lamin Fati, fo i ye a miira nte maŋ a loŋ. Na ali niŋ Nafa maŋ tara feŋ feŋ na tapaleyaa koolaa. Ali la wo tapaleyaa le be daŋ na NPP. Tapaleyaa le be stop la, walla meŋ be ke la a ye ke, niŋ a be tee la a ye tee. Bari ntolu te diŋ kuruŋo ke noo la n na palaasoo to. Karambaloo, it's okay. Ka karambaloolu siyandi parliament kono. Ka moo kuruŋolu siyandi parliament kono. Meŋ ŋa a loŋ ko i maŋ ke feŋ ti. Woyito. Nafa Jaabay meŋ ŋa a loŋ ko a ka boyi. Ntolu si n na fenkoo sika ka a dii wo la. I moo kuruŋo, i diŋ kuruŋo maa, i diŋ kuruŋ maa be laariŋ kantoora, i maŋ kutu tee noo jee, i maŋ i faamaa nafaa noo, i maŋ i baa nafaa noo, niŋ a maŋ tara kucaa domoo be i faa kaŋ jee, ite Buuba Fati, Buuba Jaawo, ite si naa i ka a fo ko i be pereŋ pereŋ. I ka minnu bee too fo, i ɲininkaa nte la. Bubu Dramé ɲininkaa nte la, jumaa le Ousseynou Bai Sankare ti. I ye i maama ɲininkaa, jumaa le Ousseynou Bai Sankare ti. Ali la National Women Mobilizer, Maimuna Balla, a ɲininkaa, jumaa le Ousseynou Bai Sankare ti. I ye minnu bee too fo, i ye minnu konto. Nte maŋ ke wo moo, nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti, n buka diŋ kuruŋo batu. Nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti, hani moo ye nte je i be a loŋ ko nte maŋ ke diŋ kuruŋo ti. Nte garanti hani i faamaa te. Nte ka lempoo meŋ joo, hani i faamaa sanji 30 buka wo joo noo. I moo halakiriŋo. I ye a moyi, taa i faamaa bondi kantaroo to foloo. Janniŋ i be a fo la i be paramparaŋ, taa i faamaa be kantaroo la fo a ka tara poriŋ poriŋ na fenkoolu kono, wuloolu kono jaŋ. Ɲambakataŋolu ye a buudaa bee susu. I faamaa la buudaa bee susu. Ite maŋ a fo i maŋ i baamaa bondi. I faamaa buka hani, niŋ a buudaa buka hani jiyo taa ka a seneyaa. A ka tara ɲiŋ wuloo kono ninsoolu nooma doroŋ. Niŋ a buuta wo le ɲaama, a ka kolomoolu taa ka a juwo fita. Wo diŋolu ka a fo ko a be sii la, ko a be feŋ fo la nte ye. Ite Buuba Jaawo. Kantoora. I moo halakiriŋo. I bere kiloo te i be a loŋ na le. Fo ali ye a miira nte maŋ atelu la wo moo siifaa la. Nte te duŋ na wo dankadiyaa kono kotek. It's enough, it's enough. It's enough, it's enough. Moo wo moo pareeta ali ye naa. Nte duŋ na ali la cakayaa kono. Ate ye a miira nte maŋ wo moo siifaa le. Nte maŋ kuma fo. I'm not supporting Nafa Jabay. N te Nafa support la bii, n te a support la saama, tappale moo le mu. Ŋa diŋ kuruŋo doo fanaŋ moyi, Bama Njari, nte ŋa doolu respond. Kaatu ɲaama koto diŋolu le mu i ti, ntelu buka i danku. Kaatu moo wo moo ye a loŋ ko i baamaa maŋ tapaleyaa soso a sinfara fuloolu teema, i te taa fo noo la ko Nafa Jaaba, i be Nafa Jaaba ye ɲiŋ, bari Sankara le compare a la. Moo meŋ ŋa a loŋ ko hani jiyaa dulaa a maŋ a soto. Nte hani nte la samato, n ka samato meŋ duŋ, wo mu Nafa Jaaba la sanji 6 dookuwo le ti. Moo hala kiliŋolu. Nafa ye tarata APRC, a ye muŋ ne kata? Nafa tarata APRC, a ye muŋ ne kata Sutukobankoolu ye? A ye muŋ ne kata Birifunkoolu ye? Hani kuuraŋ kendoo ali maŋ a soto. Bii, wolu be sii la ka a fo ko a be atelu fenkendi noo la. Niŋ a tara Nafa mu diŋ kuruŋo le, niŋ a tara Nafa mu diŋ kendoo le ti, a maŋ ke diŋ kuruŋo ti. Kabiriŋ taamoo meŋ na a be APRC, muŋ ne ye a tinna a maŋ kuuraŋo samba noo Sutukoba? Muŋ ne ye a tinna a maŋ kuuraŋo naati noo Birif? Muŋ ne ye a tinna a maŋ kuuraŋo samba noo Fodekunda? Muŋ ne ye a tinna a maŋ kuuraŋo samba noo Mankamaansile? Ali be a loŋ na le ko ɲiŋ mu diŋ kuruŋo le ti, ɲiŋ maŋ tara APRC feŋ feŋ nooma, niŋ a maŋ tara cagayaa le ti, ka Lamini Fati faamaa siti kankuraŋo to wulli, ka a samba Kalilayi. Wo le be ke la kankuraŋ doŋo la Kalilayi jee, i faamaa, Lamini Fati faamaa le ka kankuraŋ doŋo ke Kalilayi jee, fo a bere kiloolu ye sinaŋ tac, i ye naa murundi Wulli koteŋ. I ye 200,000 dii a la, Nafa ye 10,000 dalasi dammaŋ dii a la. Haa, wo le mu Nafa la daajikoo ti. I be Nafa fo la nte le. I be nte le Nafa ka fo. Niŋ i lafita a loŋ na, come to Jambur Highway. Niŋ i futata Jambur Highway, i fo a ye ko Bai Sankare Johnson. All they know, a be nte loŋ ne. Nte hani nte ŋa Johnson soto. I ye a moyi, taa Jambur Highway. I ye a juubee, nte category juubee, i ye a juubee. Fo ite ye a miira nte moo fuufaa le ti, siifaa le ti? Fo i ye a miira nte mu ite faamaa le ti? Ka tara siiriŋ bantaba kono, fo kurtu fariŋo caayaa ka tara a bulu, a bere kiloolu bee be fuliriŋ fenkoo kono, i ye a miira kuru saafunoo. Haa? Fo i ye a miira nte mu i faamaa le ti, Lamini Fati? Fo ite ye a miira nte mu i faamaa le ti? Nte maŋ ke i faamaa ti de. Ka tara siiriŋ bantaba kono, politique kacaa, kuma kuntaŋ fo, nte maŋ ke i faamaa ti. Nte niŋ ite faamaa maŋ ke, nte maŋ ke i faamaa ti de. Kaatu by force fo ite ye Nafa jaabi, fo i ye Nafa jaabi, fo i ye a faasaa. Because a ye i faamaa la juu kenseŋo ti. Because a ye i faamaa siti kankuraŋo ka a samba fo Kalilayi. I faamaa ye doŋo ke jee le, fo a buudaalu bee sinanta, fo a buudaalu tarata tac. Ite maŋ wakile, i ko i ye m batu ŋa makatoo bayi, pour ŋa naa, ŋa Wulli bondi. Nte ŋa meŋ fo is very clear. Nte le Hussein Bai Sankare le ye a fo, Wulli te ke noo la baadee koo ti koteke. Ntolu be feŋ feŋ naati la Wulli, a ɲanta ke la londi tiyo le ti, a ɲanta juubee la a la makaamoo ye a faa. Bii niŋ i ko moo wo moo la account kono 100,000 te jee, ite qualified noo la i ye ke député ti. Wallahi billahi moo jamaa le be drop la. Kaatu ŋa a boyi bii, hani meŋ ŋa a loŋ ko, i ka meŋ kumandi maalu fo, Sarakuloo ka a fo, Bambaroo ka meŋ fo, Babala Penturle. Babala Penturle, Bambaroo le ka a fo ko Babala Penturle. Wolu bee keta député ti. Musoolu mennu ye a loŋ ko i wuluuta, i be susundiroo la. I ko wolu bee keta député ti NPP kono. Donc doroŋ, itolu la batakuŋo ye sina. NPP. Moo bee le taa mu ɲiŋ NPP ti. Moo faamaa taa nte, moo baa taa nte. Niŋ ali lafita meŋ na, niŋ ali lafita kayiroo tenkuŋo la, m be kayiroo dii la ali la. Haa, niŋ ali lafita fitinoo la fanaŋ, ali be fitinoo fanaŋ soto la. Hussein Bai Sankare, nte te soronda la, niŋ ali lafita ali ye respond. Niŋ ali ko kabiriŋ bii fo somandaa ŋa taa. Ali be jeenoo meŋ be naa ɲiŋ bureau kono jaŋ, Basse bureau kono, I know all of them. From A to Z, na next trip. M be naa niŋ m be kibi ka meŋ jindi la. Kabiriŋ ali la leader, fo daw, m be a bee le jindi la. Ite ka meŋ bee too fo, Buuba Halakiri, i Buuba. Taa i baa faamaa bondi gayinaakoyaa la. I faamaa ka tara pokuŋ pokuŋ nuusoolu nooma fenkoolu to, fo a halakira, hani a ye buwa, a buka jiyo soto ka seneyaa, a ka kolomoo taa ka a jiyo fita. Bo jii kuwo be kantoro. Ate la soo, ali la saatee faŋo kono, jiyo faŋo te, nuusoolu be miŋ na, aniŋ jiyo meŋ na, boholo meŋ na, wo te jee. Ite ko i be siiriŋ, ite bo kantoro, ite ko i be jompu la ka naa ntelu Wullinkoolu le la makatoo bayi ite. Niŋ a tara Nafa Jaaba ye i baamaa musuku, i te a fo la nte. Niŋ a tara Nafa Jaaba ye, ate korilaa keta, ka ate i baamaa musuku. Wo la ne ite Buuba Jawo foloo, polisa. Hani Nafa, Nafa kaŋ, nte be a la tentu la, mais ite hani Mandinka kaŋo i maŋ a moyi. Taa Mandinka kaŋo karaŋ foloo. Ite ɲoŋ fuloo hara kiliŋo, fula piiri piiri. Wo ye naa ka fo a ka wuli ko a be faasaroo le ke la. Ite maŋ kantoro régler, ite be naa Wulli le régler. Taa i faamaa bondi gayinaakoyaa la foloo. I faamaa buka a juwo kunu jiyo la. A ka kolomoo taa ka a juwo fita. Because jiyo buka soto. Nuusoolu be miŋ na, wo maŋ soto. Ate be juu kuuraŋ so, jiyo soto la ɲaadi le? I moo halakiriŋo, ite ka a fo sii, haa, ite be Nafa le support la. Haa, Nafa le, Nafa ye kuwo meŋ ke, Nafa ye muŋ dooku siifaa ke? Nafa maŋ feŋ ke ka moolu toora, ka moolu la kodoo tapale. Na 100,000 meŋ Barrow ye a dii a la, a ye a naati. Bo ntolu maŋ pati je. Wullinkoolu le ɲanta ka pati ke wo to. Aniŋ Wulli Youth for Development. Aniŋ a ka taa ɲiŋ project fuu, a ko projectolu be naa kaŋ. Wo project a ka taa kodoo kole, kole, kole ko musoolu bulu. Wallahi, billahi, tallahi. Bajakundankoolu, Bajakundankoolu, Boro Kandakasenkoolu, Birifunkoolu, Fodekundankoolu, Sutukobankoolu, Niŋ ali ye karte dii Nafa Jabayi la, wallahi billahi tallahi, Wuli be bula la dinkoo kono, Wuli be tambi la baadikoo la, a be ke la dadi kama le ti ɲiŋ bankoo kaŋ. Nte le ŋa a fo, because Nafa maŋ ke feŋ ti, a maŋ ke bukeeraŋ ti. Ɲiŋ moo kuntaŋo la, a la jeenilaloolu, aniŋ mennu ka jeenoolu bee ke, wolu le ka a support. Haa, a la sunkutu kotoolu, aniŋ a ka mennu faamaa siti kankuraŋo la, ka i samba Kalilayi, Jamba Joŋo la jee, fo i buudaa bee ye sina, a ka wolu le naata jaŋ, wolu le ko i be Nafa defend la, ko i be Bai Sankara le maa la. Niŋ ali maŋ bataa, n maŋ bataa de. Hani niŋ ali ko ŋa waa fo next year. Niŋ ali maŋ bataa, n maŋ bataa. Because nte ŋa meŋ fo is very clear. Suwaibu Touré, n be wo le support la bii, n be wo le support la saama. Moo maŋ nte bondi noo wo to, kaatu nte ŋa Suwaibu le je, ate le si Wuli bondi ɲiŋ bataa kono. Aniŋ Wuli la ɲiŋ siloo bee, project wo project meŋ naata ka bo 2016 ka taa bula 2021, a keta Suwaibu Touré la tiloo to, ntolu te dinkuruŋo naati la ɲiŋ bankoo kaŋ koteŋ. Karambaloo, woyitoo, meŋ ŋa a loŋ a ka boyi, ntolu le be wo naati la bankoo kaŋ. Ali ŋa siŋ ŋa juubee. I ye a moyi, ŋa taa. Ali kana boma, ali kana, ali naa. Kimi ka doo be naa, n be wo faŋ fayi la ali la Wuli. Billahi wallahi, ali be a loŋ na nte le ɲaamaata ali bee. Ŋa taa. Haa. Ali la feŋ meŋ na NPP, a te soto la jaŋ. Wo dinkuruŋ koteke. Dinkuruŋo le siyaa fenkoo kono, parliament kono, wo te ke la bii, wo te ke la saama. Haa, nte dinkuruŋo samba la parliament kono. Niŋ n be moo wo moo samba la jee, a ɲanta qualified le, a ye ke moo ti, a ye kaa ti, moo meŋ ŋa a loŋ ko a si bankoo samba noo, moo meŋ ŋa a loŋ ko a ye balafaa soto musoolu ye, a ye balafaa soto mbaamaɲolu ye, a maŋ ke kankuraŋ tuluŋ ti, a maŋ ke jeenilaa ti, a maŋ ke cagoo ti. Nte maŋ ke cagoo ti de. Ate la wo groupe bee, moo kiliŋ te jee, meŋ ŋa a loŋ ko a nene maŋ tapaleyaa soso a sinfara fuloolu teema. Ali a konti. Niŋ ali lafita moo wo moo ye salijoo muta ka a fo ko nte ŋa n kali n niŋ Ala teema. N nene niŋ musoo maŋ laa Basse. N nene maŋ musoo jeeni Basse. Niŋ moo wo moo laata Ala la, ali la groupe ɲiŋ kono, moo wo moo ye salijoo muta, i ye Alkuraanoo takki. Haa, ali ye Alkuraanoo takki. Ite Buba Jawo, billahi wallahi, niŋ i tara Kantoraŋ, n be i bere kiloo tee la le. I kana feere ke, i ye taa i baamaa, i faamaa bondi gayinaakoyaa la. I baamaa ka tabiroo ke niŋ nusu juwolu la jee. Moo halakiriŋo, faŋ nte niŋ atolu le mu kiliŋ ti. Ali ŋa taa.